Ya selamat terhibur bersama Mr. Dolar. Ya baik, selamat sore para tamu undangan. Mari mencicipi hidangan yang telah tersiap dari dalam tuan rumah. Dan selamat berbahagia kedua mempelai untuk menjalani rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya baik, sebelum mengerti, kami bawakan sebuah tembang ronggengnya. Ujung tabun mandikan anak yo mak mandi batimbo laku lilokan. Ujung tabun mandikan anak mandi batimbo yo kulilokan. Meminta maaf ka urang banyak yo bang, kami barong yang yo di halaman. Meminta maaf ka urang rumah bang, kami barong yang di halaman. Nana dahulu bajajang kawe lobang, kini diganti nando jabetan. Nana dahulu bajajang kawe lodia, kini diganti nando jabetan. Ada tagamang, ado manjawe dia, abang tagamang ko balapehan. Ada tagamang, ado manjawe, denai tagamang ko balapehan. Adiakan uang ngaran zaman ni sayang, lai ko buli habatan yo namo. Adiakan uang ngaran zaman ni sayang, lai ko buli habatan yo namo. Ya lapit lah na yo abis yo, atali sayang lah batali mo. Alapit lah na yo abis yo, ya sayang lah batali mo. Urang barale yo rumah gadang, urang mahara yo anak darong. Urang barale yo rumah gadang, urang mahara yo anak darong. Saliman calia lai wa sayang yo dia, kunut ko dape nan mama kainyo. Saliman calia lai wa sayang dia, kunut ko dape nan mama kainyo. Simpang tiga lah di malam pahayo dia, atas simpang dalan kaladang panjang. Simpang tiga lah di malam pahayo dia, atas simpang dalan kaladang panjang. Sajak
kampung Binjai Baako badan lah mangko kuruy dia ơi Apo mong kasuy na hinda sampai Baako badan lah mangko kuruy Apo mong kasuy na hinda sampai Tung kajo na to pasaman kibo. Ton minta na to pasaman. Lato pasaman minta ada dia ba.